On top we tori for today, Obaseki, progressives dem don join Buhari for Daura unto Eid Kabir jollification. Edo State Governor Godwin Obaseki, e don join im colleagues dem for Progressive Governors Forum, PGF, as dem go visit President Muhammadu Buhari for Daura, Katsina State. Obaseki na the vice chairman of PGF and dey do ogbonge work to see say all Progressive Congress states for the country sidon well on top President Muhammadu Buhari next level agenda for Naija people. Na on top this visit, na im President Buhari take show how body take pain am give Governor Yahaya Bello. President Buhari body shook am unto Madam Rekiya Momo Bello, wey don go meet Baba God, as Madam Rekiya Bello be stepmother to Kogi State Governor Dana Yahaya Bello. As the progressive governors go meet Presido, e come see say Governor Yahaya Bello no dey the meeting unto say im stepmama no dey again and e need to dey Kogi for the burial. Presido come greet the families and the government of Kogi State for this kind body pain matter wey shele give them, and pray say Baba God go give Rekiya Momo Bello better rest, and as e go still give the family mind to fit carry this kind pain. Na here we see the better informate reach on top we tori for today, as Obaseki don join Progressive Governors Forum dem go visit President Muhammadu Buhari for Daura, Katsina State, unto Eid Kabir celebration. And na on top this visit, na im President Buhari don show how body take pain am unto say Rekiya Momo Bello don waka go meet Baba God. Make una no forget say this ogbonge informate so on top we tori for today, na T Live Media na im bring am come gidigba put for una. And to continue to dey get this correct and clear informate as e dey happen for Nigeria and for everywhere for the world, make una no forget to follow, comment and subscribe for we YouTube channel for T Live Media TV. Una fit still follow us waka enter Facebook to follow and like our page for T Live Media. Our website sidon gidigba for www.tlivemedia.com. Make una follow am to get ogbonge tori as e dey hot.